Is mis móire Irish ní láharta, eistir I Rún I Ceardlann. Bhfuil script scríbhneoireachta. Tá mas a lorg daoine nó le scriptúna I scríbhneoireachta. Testíonn Gaeilge ard chaid an bhaid mar aon le cumas scríbhneoireachta. Ach ní gá aon taithí bhagad mar cuirfear tréáil fáil. Má tá fúnar bod faoi, cifáin nach déanú go fada sé siad idirlín Rún na Rún. www.rusnarún.com/script nó brúan nascail sé bhí seo. Ansin, feice sé brise sí scríbhneoireachta go bhí amháin go Rún na Rún ón struchtúr go dtí an córa, cetá le duna. Lé agus din staidir din struchtúr den bhír sin, ansin, lé an chóra do dhéad le an bhír atá inionta leis an pócáiste sin. Scríobh an córa go trí rair atá inionta leis an pócáiste sin. Ránnaí na raircnaí in bhfuil príomhchearachtarí Rún na Rún le feiceáil agus a thugas deischaid do chumas scríbhneoireachta chuspáint. Seol is scriptúr agan ag dhéarachan rusnarún.com agus bain muid deangaile.